Saa sya vilingi wa maũvoo. Watinda ata? Vaa nĩ Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtawa Steven Mwema. Kalivũ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, nĩ kenda tũkũmanyĩthye kĩla kĩkĩkĩte vakuvĩ naku na vaasa naku. Tũvikie kwĩsĩla mĩtandaonĩ itũ ya mĩkũmũkanĩlye Mũtongoi TV, kwĩsĩla 23915 wambĩĩe na Ndeto TV, ũtũnenge woni waku ĩũlũ wa maũvoo ala tũkũsomea kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Teresia nũkũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko, na yu aa nĩ amwe ma ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Ndiũkwata mbau mũatĩanĩo wa Azimio na Kwanza nĩngũthũkũma na Ruto, easya Patrick Makau Mutemba. Ayumbe onthe ma Jubilee nĩmasemba kwa Ruto, na amwe ma ODM Nyanza manaĩ na Ruto ĩyoo kwake. Ĩndĩ Raila ndothela. Maminista 10 Kitui nĩmaya kĩthitũ, Ngavana Malombe eteele ũtwi wa koti olote ala angĩ ana. Na minista wa kĩnandũ Njuguna Ndung'u easya silikalĩ no ĩkũkova mbesa nthĩ sya nza, ti kĩndũ kĩũthela mĩtũkĩ. Vilingi wa maũvoo. Kalivũ tũkũmanyĩthye ũmũnthĩ ayumbe onthe asakũe na kyama kya Jubilee nĩmatangaasa kũkola ũteti wa ũlei na kũĩkĩĩthya kũthũkũma kwa vakuvĩ na Mũsumbĩ Doctor William Ruto. Vala ĩyoo ayumbe kenda ma ODM kuma ĩlembetanĩ ya Nyanza manaĩ aeni ma Mũsumbĩ State House Ilovi. Kĩĩ kyonthe kĩendee vatialĩte mũthenya ũmwe Azimio ĩtwae ũmbano wa wanda Ũkamba wa Athi River Mavoko kauntinĩ ya Masakũ. Na yu ĩkũlyo ĩnene nĩ Azimio nĩkũtovoa kũũngama kweli? Benjamin nĩ wa mwaka. Round wa katatũ wa kĩuutani kya ũteti wa ũlei wa kũleana na ũsumbĩ wa Doctor William Ruto weteelwe kũvuĩla Ũkamba wa Athi River kauntinĩ ya Masakũ kwĩ aũke wa katano. Ateo ũtanamba ũvika Mavoko, mbua ya kĩtai kwa oyu nĩyĩendee kũomboa ngũta sya Azimio na kũtwaĩwa kwa ũmbano ũũ kwĩũka na makũlyo kauta. Yo ngwatanĩo ya Azimio yũngamĩte na maaũ meva? Na wa katano ũkĩte, tũkethĩa Mavoko Ũkambanĩ na rally ya Azimio, na twĩ tayari. Aheshimiwa ma Kambanĩ onthe tũkethĩwa kuku. Ve aheshimiwa amwe mainĩte kũthi kũya ngima kũya State House, lakini ndwoona mheshimiwa wa Wiper State House. Vau twavika. Na tũikathi kũya ngima. Tũtesĩ ngima ĩsu no ĩthĩwe ĩna sumu. Ya, na kwambĩa ũnĩ twĩthĩwa vandũ vetawa Stone Athi, tũsũanĩe ta Azimio ũndũ tũkwĩkana na Ruto. Ayumbe onthe asakũe 30 ma kyama kya Jubilee kĩokonĩ kya ũmũnthĩ me aeni ma voma ya mũsumbĩ, vala matangaasa kũvanda ndani na ũteti wa ũlei na kũkwata mbau ũteti wa silikalĩ mbungenĩ. Katĩ wa ayumbe aa ĩ Rachel Kakinyamai, mũyumbe wa Kĩtui kya Ĩtheo. While we have agreed to work with the ruling party or ruling coalition to support motions, to support legislations, to support budgetary estimates that are good for this country, that does not mean that in the unlikely event that things that are not helping this country are presented to us, that we will mechanically do so. Far from it. Mwanĩko kyamanĩ kĩĩ kya Jubilee umanĩtwe na ateti amwe, na mũno ala me nthĩnĩ wa myanya ya ũũngamĩi kwĩthĩwa maikwata mbau ũteti wa ũlei, namo ateti ala asakũe ngalĩkonĩ ĩla ĩngĩ maikwata mbau silikalĩ. Ayumbe aa asakũe nĩmetĩtye kĩkalo wikendi ĩĩ na anyanyae ma ngalĩko ya ũlei kũneenanĩsya ĩũlũ wa ũnĩ wa kyama kĩĩ kya Jubilee. And for your information, the Jubilee elected members are retiring to a retreat where we will invite those who are holding offices in Jubilee for us to now formally or officially chart a way forward for our political formation. No ĩyo yĩthĩ ya ayumbe kenda kuma ĩlembetanĩ ya Nyanza, ngome ya ũteti ya ndongoi ya Azimio Raila Odinga manaĩ aeni State House, ndambũka o ya ũteti na maendeeo. Atũkwanana na mũyumbe wa Lang'ata Felix Oduor, ũla wĩsĩkanĩe mũno ta Jalang'o, nĩwatetea ũmbano ũũ aiweta ũinaĩ ũmbano wa kĩũteti ateo wa kũatĩĩa mĩlatĩ ya maendeeo ĩkalatangwe waki na kũminũkĩlw'a isionĩ syoo. It was the first project of Kenya Kwanza, if you can remember, in Lang'ata, the affordable housing, and the contractor was getting on ground. Call me for the signing, and that was it. Maybe there are other people who've been undermining the party, but if you've seen my loyalty to Raila Amolo Odinga, the presence in all the rallies, even in Machakos I'm going to be, even in PG I'm going to be. Ũmbano wa ateti ma ũlei Mavoko wa katano, Wiper nĩyo ĩkethĩwa ũtelevanĩ ateo makũlyo kauta no maendee kwĩyumĩlya. Nĩvatonyeka o namo ateti ma kyama kya Wiper na mũno mũno ayumbe makethĩwa namo maendee kwĩkĩw'a o tũvemba nĩ silikalĩ, no kana mombe ũtee ũteti woo wa ũlei na kũthũkũmana na ĩ silikalĩ. Kũneena issue ya maendeeo ĩ, ti lazima ũkone mũsumbĩ. Suo natinda maovisinĩ ma silikalĩ ngũmanza maendeeo. Yeah. Na nĩnakwata. Ti lazima ũthi ũkone mũsumbĩ nĩ kenda ũkwate maendeeo. Kwoou ĩsu nĩ ndoto ya andũ ma Wiper kũthi kũnyw'a kyai na mũsumbĩ. For now nĩ ndoto. Yeah. Ĩndĩ ĩvinda yavika twanengewe mwanya nĩ Kalonzo. Nĩ sawa. Nũndũ nĩ ũsu nĩwe leader witũ. Yeah, mekala nzĩ makwatĩanĩa na Ruto. Nĩ sawa. Lakini so far menamba ũkwatĩanĩa. Kuma vaa myakonĩ ya mbunge mũsyĩnĩ wa Ilovi, ndilivotia vilingi wa maũvoo nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Tũisonga na mbee, ngwatanĩo Azimio One Kenya ĩvanĩwe kũtwaĩĩsya mũatĩanĩo wa mũuo mũsyĩnĩ wa Mũlolongo Mavoko yu. Mũyumbe wa Mavoko Patrick Makau nĩwaelesya kũema kwĩanĩwa kwake nĩ maandamano aa, ayenda ũũngamĩi wa ngwatanĩo ya Azimio kũelesya atongoi onthe makatetheka ata ĩtina wa maandamano asu. Kavindanĩ kau, Makau nĩwathana kũthũkũma kwa vakuvĩ na silikalĩ ya Mũsumbĩ Doctor William Ruto, aikũlya atongoi ala angĩ Ũkambanĩ kũkwata mbau silikalĩ ĩĩ ĩla yĩ ũtongoinĩ na kũeka kũmĩvũa. Daniel Mwongela yu tũelesye. Mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Mavoko Patrick Makau elesye kana ona kũtw'ĩka ene nthĩ mena ũthasyo wa ũtwaĩĩsya maandamano, vena vata mũnene wa atongoi ungu wa mwavuli wa Azimio kũelesya mbaĩ ya Mũkamba ĩkatetheka ata ĩtina wa maandamano asu. Ĩngĩ ndakũlya atongoi vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba kũkwatĩanĩa vamwe na kwĩthĩwa na kĩkalo kya kũneenanĩsya mĩthũkũmĩle yoo na silikalĩ ĩla yĩ ũtongoinĩ. Nĩenda nasye, ithyĩ andũ ma Azimio kwĩtha tũyĩtany'a maandamano ma nĩ kana wĩse kwĩthĩa nĩtwaneenanie na silikalĩ mũnene kũtheesya ngarama ya maisha, kũtheesya ngarama ya malĩu, ya kĩmwĩĩ. Nĩasya nĩ right ya kĩla mwene nthĩ kwĩka maandamano, lakini nakwa nĩasya nĩendaa tũkomane yu ta andũ ma Lower Eastern na anene ma Azimio nĩ kana moke matũelesye faida wa kwĩka maandamano na itumi sya kwĩka ũu, na twamina kũkekwata, na ĩndĩ tũimanya na oyu 2027 tũendete, twamina maandamano aa, nake Raila akasupport Kalonzo atw'ĩke president, kana timu yake yonthe ĩkasupport Kalonzo, nũndũ twĩthĩ tũisupport Raila kwa nzĩa syonthe, namo maandamano twamũsupport nũkũtũhakikisha kana akasupport Kalonzo atw'ĩke president 2027. No kavindanĩ kau vala Makau waelesya kana ethĩwa maandamano asu mayĩsa kwoneka me na ũtandĩthyo, nĩmekwĩthyũũĩa silikalĩ ya Kenya Kwanza na kũthũkũma nayo kwa vakuvĩ nĩ kenda mwene nthĩ atonye kũkwata maendeeo ũndũ vaĩlĩte. Nĩkyo twĩtanĩte, na ĩndĩ twatavw'a syĩndũ isu, nĩtũũmanya kana nĩtũendeea maandamano, kana nĩtũũthi tũkũlye silikalĩ ĩĩ ĩngĩ ya Kenya Kwanza, kana nĩtũthũkũma namo. Twoona tũthũkũma namo, na wĩsa ĩthĩa mo matũnenge support, nzĩa ĩmwe ya kũthengeea State House. Why not? Ĩngĩ ndakũlya atongoi ala manasakũiwe kũnengwa ĩvinda yĩanĩu ya kũthũkũma na ũthũkũmi woo kũeka ũlikĩlĩĩlwa na kũvũthĩĩsw'a. Kĩndũ kya mbee, na nĩnaweta nasya, kuma twasakũa yu no myei ĩna, na saa ingĩ no ũseo tũkethaa twĩneena ũkweli. Myei ĩna noĩtha ũtamba ũthima ũthũkũmi wa mũndũ yeyote. O nakwa kuma nasakũa no myei ĩna, na ndinamba ũkwata mbesa mbĩanĩu sya silikalĩ ila ndonya ũthũkũma ene nthĩ. Kwoou kwa mũndũ yeyote kũka kũkĩla kwasya kana ngania na ngania ndathũkũmĩte, o na andũ ma Masaku ngamea, o nake gavana anewe ĩvuso ya ũthũkũma, ambe ĩthwa na mbesa na ithũkũma, nĩ kana ĩndĩ ĩvinda yavika, ketha ndathũkũmĩte, twanzĩe ũkũlya makũlyo. Kwoou o nao silikalĩ nene no ũndũ ũmwe, nayo tũmĩnenge muda twone ĩvika va. Mwaka ũmwe ti mũasa, ũivika nĩtwĩthwa twĩsĩ nĩ kyaũ kĩũya Kenya. Aneena ĩvindanĩ yĩla wanengane syeki sya lato mbee wa milioni 400 kwa amwaitũ kuma kĩnandũnĩ kya Uwezo Fund kĩla kĩũngamĩwe nĩ ovisi wake. Nĩtwamanenga milioni 4 na ngili 900 kũanenga ikundi nĩ kana wĩthe nĩitonya ũthũkũma, nĩitonya kwĩnenga ũkwati woo na mũika na iveti na andũ ala mena ulemavu onthe makwata mbesa nĩ kana wĩthe biashara nĩsyaendeea. Kĩndũ kya mbee kya kĩongozi w'onthe ĩũlũ wa nthĩ nĩ kũnenga andũ make faida. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa nza wa maovisi ma kĩlio mbunge kya Mavoko kauntinĩ ya Masakũ. Twĩsonga na mbee tũthi ngalĩko sya Kitui, maminista 10 kauntinĩ ya Kitui nĩmaya kĩthitũ ũmũnthĩ kwambĩĩa wĩa kũsukuma mbee agenda ya Ngavana Doctor Julius Makau wa Malombe na kwaĩlya ũthũkũmi kwa mwene nthĩ. Maminista aa maya kĩthitũ ĩvindanĩ ĩla Ngavana Malombe weteele ũtwi koti nĩ kenda kwolota maovisa manene ala angĩ ana matialĩte. Lina Mũsangi oselela. Peter Mwecha Kilonzo, do swear that I shall always truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya. Do swear that I shall always truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya in the office of the County Executive Committee member in Kitui County. That I shall, at all times, when so required, faithfully and truly give my counsel and advice to the governor. Nĩ kyathĩ kya kũmaĩthya kĩthitũ kya wĩa maminista 10 na maovisa anene 22, kyathĩ kĩla kyatwaĩswe myakonĩ ya ovisi wa ngavana Julius Makau Malombe mũsyĩnĩ wa Kitui kwĩ Suo. I, Joyce Titus, do swear that I shall always truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya. Nĩ ĩseso ĩla yatwaĩswe ĩtongoeswe nĩ Kitui Resident Magistrate Justin Amoro Asiago, na yĩla yakũsĩĩwe nĩwe Ngavana Makau Malombe, e mwamba na County Commissioner wa kaunti ĩĩ Erastus Mbũĩ, Spika wa Kitui Kevin Kinengo, MCAs, ndongoi sya makanisa, ene nzĩ, katĩ wa andũ angĩ. Onena ĩtina wa ĩseso ĩĩ, Ngavana Malombe nĩwamaĩkĩĩthisye ekali ma kaunti ĩĩ ũthũkũmi mwaĩlu kwĩanana na watho wake. Kile ningetaka kuwauliza ministers and chief officers ambao wamekuja, tuwe tayari kufanyia watu wa Kitui kazi, so that by the end of this calendar year, that is by end of December, they start seeing changes in their lives. O ta ũu nĩwaumya mwolooto wa mĩradi yonthe ĩla yaũngamie ĩtina wa ngavana ũthyũmũĩe wĩa Kalũki wa Ngilu kũlika ũtongoinĩ mwaka wa 2017, yĩendee kwambĩĩa mwisho wa mweinĩ ũũ wa kelĩ. If kulikuwa mulika mwizi ambayo went off in 2017 tulipotoka afisi, waanze kuona imeanza kufanya kazi. If there are ECD classrooms which were not complete, ziwe completed. If it is ECD teachers who were still treated as casuals, we put them on the payroll, waanze kupata mshahara wa permanent na pensionable. Na hiyo itaanza mwisho wa mwezi huu wa pili. Spika wa kaunti ĩĩ nake nĩwamũĩkĩĩthĩsya ngavana ũũ kana maminista aa na maovisaa manene ĩtina wa kũmathũima kana nĩmaĩlĩte kũthũkũma maovisinĩ aa. It was a duty for us to help you get the best team. And I can assure you, Your Excellency, all these nominees whom you have appointed, now they are properly in office. All of them, we were able to determine their suitability. All of them, we were able to determine that they fit or they comply with Article 10 and even Article 232. Because Article 232 of the Constitution is about values and principles of public service. We had the duty to confirm that they have those values. And I can assure you, sir, that this team has the values and principles of public service, and they are going to serve our people. Nake Resident Magistrate ũũ nĩwamathuthya maovisa aa mathũkũme kwa ũmĩlu na ũĩkĩĩku. Kũĩthw'a kĩthitũ kwa maovisa ana manene na ala matanekũnĩa na ĩseso yĩĩ kwĩ suo kũkakũsĩĩwa ĩtina wa ũtw'ĩo wa koti, ĩtina wa maovisa ana ma serikali mbĩtu kũthakia ĩkoani kotinĩ kũũngamya ngavana kũmolota maovisa angĩ manene mĩvĩanĩ ĩĩ. Ngũripotĩa Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Tũisonga na mbee, minista wa kĩnandũ Njuguna Ndung'u easya kana silikalĩ nĩkwenda kũkova ilovia kuma nthĩ sya nza nginya ĩla ĩkwa ĩthĩwa ĩna ũkwati ũtonya kũmĩtonyethya kwĩyũngamĩa. Aineena kauntinĩ ya Mombasa kavindanĩ kala waĩtwaĩsye kĩkalo kĩ mwanya na komitii ya ilovia mbungenĩ ya Senate, Njuguna nĩwaweta kana kwa oyu silikalĩ ndĩna ilovia sya kwĩana vala wamenda ayumbe na mangavana kwĩthĩwa na ũmĩĩsyo maũndũ maiseũva. Angelina tũelesye. Njuguna nũkũweta kana kwa oyu silikalĩ ndĩna ilovia sya kwĩana, vala wamenda ayumbe na mangavana kwĩthĩwa na ũmĩĩsyo. Aiweta kana nĩmaendee na kũtũmĩa nzĩa kĩvathũkany'o sya kũkitana na ũkya na kũkĩlya ũkwati. It is something that we have to resolve. We have a resource constraint. Hatuna hela, lazima tujisaidie. Lakini tukipata hela, yote yatawezekana. Lakini kwa sasa, tuko na shida ya hela. Tumetoka mbali. Huyo upungufu itakwisha, lakini hatuwezi kusema leo ama kesho itakwishia, lakini tutakuja tutatatiza hiyo shida. Ukiwa unaishi kwa hii nchi, lazima ujue hayo, lakini tutangoja, tutapata suluhu na yote yatawezekana. Nũkũweta kana nĩvatonyeka mathiĩ makaendeea na kwongeleka nĩkwĩthĩwa nthĩ ya Kenya nĩkũendeea na kũkova ilovia kuma mĩvĩanĩ kĩvathũkany'o nthĩ sya nza nginya ĩla ĩkwĩthĩwa ĩtonya kwĩyũngamĩa na kwaĩlya ũkwati. Bottom up approach is certainly saying bottom up economic transformation agenda. For you to achieve economic transformation, you need capital accumulation. So if you cannot raise it domestically, you have to borrow. And that is why it is very, very important. It supplements domestic resources. But it has to ignite the transformation that you require, so that is dynamic. But the point is this, at the current level, we're going to have an effective liability management that will help us and rescue fiscal space and signal fiscal consolidation. That fiscal consolidation will further signal debt sustainability. Njuguna nĩwatetea vanene walany'o wa Hustler Fund ĩtina wa seneta mwoloote na kyama kya Wiper Shakila Abdalla kũmũkũlya nĩ ata walany'o ũũ ũvanĩtwe kũmuna mwene nthĩ, vala elesya kana nĩ nzĩa ĩmwe ya kũkitana na ũkya na kũkĩlya ũkwati ungu wa mũvango wa silikalĩ wa bottom up. Financial inclusion, when you are enabled, you can borrow at reasonable rates, you can actually create a base of assets that will allow you to escape cycles of poverty. And that is the most important thing about credit and affordable credit, that you can actually accumulate a range of assets that help you in times of difficulties, you can ride over those shocks. That's why we are emphasizing the intervention of the Hustler Fund is actually an intervention in the credit market. It will allow you to borrow, invest. Invest, and then as you increase your asset base, then it means that you are going to escape cycles of poverty and you are going to progress. Kavindanĩ kau, nĩwaweta kana no mũvaka silikalĩ ĩkakwatĩanĩa na mĩvĩa kĩvathũkany'o ya kĩmbene kyololonĩ kya kũkĩlya ũkwati na kũĩkĩĩthya kana mĩlati ya kĩmaendeeo nĩyatwaĩĩsw'a. What we are trying to do is to look at varieties of solutions. It's not one solution, diverse solutions. Government cannot be the only supplier of the investments. We also have to ignite private sector. By the way, once we ignite the private sector, we are actually going to be encouraging the growth poles to actually move in that direction. So I said that infrastructure is very, very important in Kenya today, and it's the same in African economies, because one of the most important things they do is actually to lower transactions cost, and which means enhancing the profitability of private investment. So it has to create that complementarity, and that's why we have to do everything that is possible to make sure that we step up infrastructure, including the stalled project. Those are areas that we're going to cover. Ĩkomano yĩĩ ya mĩthenya ĩlĩ ya komitii ya Senate ya ilovia na kũvangĩthya budget yetete vamwe mĩvĩa kĩvathũkany'o wĩvo mũvĩa ũũ wa kĩnandũ, Controller of Budget, o vamwe na mũvĩa wa kũaany'a ũkwati, kana Commission on Revenue Allocation, kũneenanĩsya maũndũ meũkonĩa budget, o ta ũndũ mwene kĩvĩla wa komitii ĩĩ, Ibrahim Ali Roba, ũkũelesya. Apart from that, we are also engaging with key stakeholders like National Treasury, because our functions involve also oversighting the National Treasury, CRA, among others, and not only from, you know, oversight perspective, but more in the area of trying to get to understand their roles and responsibilities and the policy direction of the government, because it has everything to do with how budgeting and planning is going to take shape, because what the current government has promised to deliver will take shape in the budget, and we need to understand all of those issues. Mũthenyanĩ wa ũnĩ, komitii ĩĩ ĩkakomana na mwene kĩvĩla wa nzama ya magavana Anne Mumbi Waiguru na ngwatanĩo ya eki ma masavu kana ICPAK. My vice chair, the team from parliament. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Tũisonga na mbee, Dominic Mutua, mũtai wa ũandĩki wa maũvoo, enda silikalĩ nene ĩkunĩkĩle maũndũ ala maendee na kũvinyĩĩa mwene nthĩ yĩvo nzaa na ngalama ya kĩsomo. Mutua easya kana nzaa iendee kũvinyĩĩa ene nthĩ aingĩ na no nginya silikalĩ yongele matambya ma kũmĩthĩnĩkĩa. Boniface Mũtĩsya tũelesye. Kwĩanana na ũngamĩĩa ma ndũa evo Dominic Mutua nĩ kana mathĩna maingĩ nĩmaendee na kũmbĩla ene nthĩ na mũno mĩũndanĩ kumana na nzaa, na ĩngĩ kũtana kũsewa mbua mbĩanĩu na kĩĩ kũtuma ene nthĩ matakwata ngetha. Na yu vena vata mũnene silikalĩ kũlikĩla ĩngĩ na kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ mena kĩndũ kya ũya kũla maendee na ũvinyĩĩka nĩ nzaa. Kwĩ nzaa. Nĩw'o ũũ kĩla vandũ lĩu nĩwumie. Na wumie silikalĩ yu na ĩyĩka proper mechanism kana ĩyĩka ũndũ ũla waĩlĩte andũ mavũne. Nũndũ ũkĩla vaa vaitu wovete mũsili. Mwone ũndũ andũ meũkw'a. Na silikalĩ ĩkekũkĩla ĩkaneenaa kĩndũ nĩ kana ĩketa media ta indo ta ii, ĩkaneena nĩ kana yũke mũtangaziwe. Na vai kĩndũ ũkwĩka. Nĩsĩ syĩko sya andũ ineenaa mbee wa kũneena. Ti ĩla syĩko andũ ma Kenya no kĩla matetheke. Na silikalĩ ĩmanya kana andũ aa nĩmamĩsyaĩĩsye nĩ silikalĩ nzaũ. Julius Ngove, mũsili wa ũtũi wa Kambai, nĩwaendeea na kũelesya kana nĩkũendeea na ũkũsĩ wa ũng'ei mĩũndanĩ, ala mena ngetha nini kũvikĩa na ũveno kĩla menakyo nĩ ala matena kĩndũ, na ũũ no thĩna ũmwe ũla umanĩtwe na ũnyivu wa lĩu kwĩ ene nthĩ, na no nginya ene nthĩ makamanya ũsũvĩa kĩla menakyo. Nĩw'o ũng'ei wa lĩu wa mboso, na ti ũndũ wa ngũa ũikweka kĩla vandũ, ũkew'a wa mboso, matũma, ĩna kwoou andũ asu nĩtũũmakany'a, ĩna nĩw'o tũtũmiwe, kĩla kĩngĩ ndũkate mboso, kwĩna nzaa, wata mboso nũũkwata, tũsĩ tũtikengana, nĩtwe mantha tũmauta ata, maua mauta ata na kĩndũ kĩngĩ, kwoou mboso ndũkate, kũla kũyambĩĩa ũtethya wĩa, ndũkekye ngoo kũu kwĩ kavaa. Ambĩĩe kũla kũya mwĩkĩa andũ tũtame tũmĩkao, tũmĩkao tũvande ĩngĩ tũthanũa, na kũu kwĩ kũseo. Nĩ kũngĩ mũnoona kĩndũ kĩona ti nĩwona andũ meũkw'a. O ta ũu nĩmendaa asyai kũeka kwĩyingĩĩsya kũtwaa syana kũndũ kũasa kavindanĩ kaa masukulu maendee na ũvingũa na amanyĩw'a kũlika ilasinĩ kĩvathũkany'o. Maiweta kana aingĩ moo maina ũkwati na amanyĩw'a maendee na ĩkala mũsyĩnĩ na kũselewa nĩ masomo. Ũthoma kana ũtanĩĩtwa twa kana sukulu, nĩtwatumĩaa wona metha nĩ andũ nyũmba kwa nyũmba. Twa vala ũvikĩla, ĩmwe tũvikĩle kũa Thangani Girls, vai sukulu ĩla ya mũsũngũ, kana ĩla Mayũnĩ, vai ĩngĩ ya mũvea. Kwoou twaĩ o vandũ, ĩla kwĩtwa Andũ Transition, syana syonthe ii sukulu kyusũsya. Ũlĩnga ĩtwakwona mũsũngũ vaa sivitalĩ. Syana isu twĩ nasyo nyũmba. Vai kana ke, syana syonthe syĩ na myaka 18. Syana siendee na osa kĩvandĩ, na tũyĩkala o vakuvĩ nasyo. Syana mbingĩ nikĩlye ũlika maũthũkunĩ. Mũndũ e mũseo ũkona mwana waku avĩndũka, na sana sana nĩ itindo. Kwoou syana isu tũendee nayo kũmantha ũndũ ikwosa kĩvandĩ, na tũyĩkala vakuvĩ nasyo, tũimanthĩa ũnĩ wasyo. Kĩngĩ kya vata kyeethĩwa kĩneenanĩwe kyathĩnĩ kĩĩ kya mathiko nĩ kana no nginya alimũ anene makaelewa kana asyai maina ũkwati na kũeka ũmathĩny'a mũno na maũndũ makonetye uniform kana ngũa sya amanyĩw'a masukulunĩ na kũatĩĩa mĩtalatala yonthe ĩla yĩkĩtwe nĩ silikalĩ. Silikalĩ nĩyĩeke ũthaũkĩa asyai ma Kenya. Manaisye kana asyai makaendaa kũthooa uniform matukanĩ. Mũsyai ethĩ akathooa ngũa, na ĩla wathooa ngũa, atwaa principal aimwĩa, "Ii tisyo tũkwenda, syoka nasyo." Nũndũ tũnaleile newe mũivundanĩĩw'a nĩ mavoa, mũivundanĩĩw'a. Mũsyai aithĩa nĩsyo kana nĩkya, ayũmba aipata asara mavinda elĩ. Nĩ nzaa ĩla yĩkw'o. Nĩkĩendekee silikalĩ yaneena, yasya watho nĩ mũna, ĩ-implement kana ĩatĩĩe. Onetha ĩsiatĩĩe ĩkatũa kuma sukulu. Ĩkwenda mwalimũ ũsu ũnũthĩny'a asyai. Kũi nzaa. Na kwĩna nzaa yĩngĩ nĩ kyeũ. Kuma mwalimũ atw'ĩkĩte tũkai ngai ya mũthemba vaya sukulu. O na mũsyai ũkethĩa sukulu ndĩ na wasya, na yu asyaĩte mwana, na nũsũnondoa mwana waku. Ũu silikalĩ nũseo ĩtwonie. Kuma Kambai Kangundo kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Na ĩndĩ maũvoo asu ma Boni Mũtĩsya nĩmo tũnenga mwanya wa kwamba ũsemba ũthyũmũonĩ, nĩtũsyokethetye. Itambaa ii nĩsyo isova sila sofa set ũsyonaa siitũ kũu Nakumatt, masupermarket ene. Ĩĩ. Lakini nakwa nũndũ nakwa nĩnendaa kwĩka andũ makwa nesa. Ngĩthi kũũa isu sya andũ asu, nũkotũmĩaa makwa ma mota nũndũ nĩmendete. Nĩ mũsyĩ noonaa andũ maitilanga mboka na vangaa wĩa wa mboka nĩ wa iveti. Ĩndĩ ĩla navikie kũu, maisha mambinĩanĩsye o vandũ. Naĩ fix nĩyĩthĩa nĩ mbokanĩ. Na kĩla wĩa w'onthe wĩkaa nĩwendaa profit. Kwoou wĩkaa ũkacalculate o margin affordable kwa customer. Ndũkamũ exploit asembe. Na kompyuta nyie ĩno nĩvingũe cyber yakwa. Wendekaa kyaũ na kyaũ na kyaũ? Wĩa ũyũ wendaa ĩ, ũketha wĩ na yĩiko. Yĩiko ya mũthemba wĩva? Yĩiko ya ngasi, ya makaa? Nyie ndũmĩaa ya makaa. Na mwatũ ũkũnengaa kĩlo 15 sya ũkĩ wa nzũkĩ. Kaka nĩ vitu? Ĩĩ, mwatũ ũsu ũkũnengaa kĩlo 15. Nũ ũseũvĩtw'e na kĩlo 15? Kĩlo 15. Isu nĩ kwa, isu na myei ĩana? Myei ĩtatũ. Wĩa nĩ wĩa vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtawa Steven Mwema. Ndio tũneenanĩsye maũndũ ma viasala. Twĩthĩane. Dial *811*466# to get Psalms 119 verse 105 as your Skiza tune. Psalms chapter 119 verse 105. Your word is a light for my feet, ever shining on my way. I have made an oath and kept it, to be guided by your upright decisions. I am greatly troubled. O Lord, give me life in keeping your word. Amen. Dial *811*466# to get Psalms 119 verse 105 as your Skiza. The demand for medical and healthcare professionals is on the rise. At the Imperial College of Medical and Health Sciences Thika, we give the best to our students. If your career choice is in the medical and health sciences profession, we are your college of choice. Admissions for nursing and other medical courses for March 2023 intake is ongoing. Welcome to Imperial College. Imperial College of Medical and Health Sciences, committed to professional excellence. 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 Nĩtwasyokethya mwenda mũsyaĩĩsya, ene nthĩ ma Makima nĩmamwenda mũyumbe wa kĩsio kya Mbeere ya Ĩtheo, Nabert Muriuki, kwĩvetangana na ndeto sya kwothotheea ithokoo na kĩmena katĩkatĩ wa ene nthĩ kĩsionĩ kĩĩ. Kĩĩ nĩ ĩtina wa video ĩmwe kũthyũũka mĩtandaonĩ kavindanĩ kala ũnaĩ na ũmbano kĩsionĩ kĩĩ, vala wĩw'ĩkie aiweta ta ve na ene nthĩ matũĩte kĩsionĩ kĩĩ ũte na aki. Benson Mũsaũ. Nthĩnĩ wa mũsivi wa mavisa na ũla ũnyaĩĩkie mĩtandaonĩ ya mĩkũmũkanĩlye, ĩtina wa ũmbano ũla ũnatwaĩiw'e kĩsionĩ kya Kĩtololo Makima, na ũla kwĩanana na ene nthĩ aya nĩ ũmbano wa mũyumbe wa kĩlio mbunge kĩĩ kya Mbeere ya Ĩtheo, Engineer Nabert Muriuki, na aatĩĩi make, ĩndĩ ti wa ene nthĩ o tondũ kũnawetawa. Ve ngewa nambikĩie ya Mheshimiwa MP witũ, Engineer Muriuki, ya kana nũnaendie ũweta kana e vandũ neeka public participation Makima. Nenda kwasya, ũsu ũnaĩ ũmbano wa supporters syake. Ndinaĩ public participation ĩnaĩkwa Makima. Mũndũ anaendie vandũ hall, amanthĩa andũ make o ala ituĩ syake moombanĩa vandũ kenda maneene, amatavye ũndũ ũkwenda. Mũyumbe ũyũ nĩwĩw'ĩkie aiweta ta ve na ene nthĩ matũĩte Makima, ĩndĩ maina haki sya kwĩtha kĩsionĩ kĩĩ, ĩndĩ ve angĩ ala maĩlĩte kwĩtha vo. There are people here in Makima, in Mwea, who have got right to where they are living, na wamezuiliwa na wengine wakijificha nyuma yao. Ukiona yule hana haki, mwambie kaa kando. Wewe ulitoka Masinga, ukakuja hapa kutafuta shamba. Kwa nini huwezi kurudi Masinga? Watu walivukishwa hapa na Jeremia Nyaga kisiasa. Wakuja wakiambiwa tutawapea shamba, kuja unipigie kura. And this is how we got into this crisis. Wengine wale walikuwa wamechukua mashamba wakauzia watu. Na unauzia mtu ambayo shamba sio yako. Sasa yule amenunua anasema, "Mimi niko na haki, ni vipi shamba ni yangu?" Ulinunua kwa nani? Kwa fulani fulani. Na huyu fulani fulani hakuwa na title. Sasa mtu anakuuziaje shamba ambayo hana title yake? Na wewe unasema ulinunua. Iko mtu alikuja kuniletea hiyo kesi, nikamwambia, "Enda kwa mwenye alikuuzia, umuulize title iko wapi." Nĩ ũneeni ũla wakosowa nĩ aingĩ maiweta mũmbunge ũyũ ta wonekie ailenga mbaĩ ĩmwe na kĩsio kĩĩ ta kĩ na mbaĩ mbingĩ. Wakati unasema kuna watu wanapaswa kurudi Masinga walikotoka, kwa nini usiseme kuna wengine wanafaa kurudi Siakago? Wengine wanafaa kurudi, wengine warudi Kirinyaga. Ni kana kwamba unaposema ati Jeremia Nyaga alileta watu hapa, tunajua historia yako na tunajua mambo ambayo unasema. Tafadhali, kwa heshima zote, Mheshimiwa Engineer Muriuki, fanyia watu wa Mbeere South Constituency kazi bila kupiganisha watu na bila kutia watu woga. Ene nthĩ aya nĩmamwenda mũyumbĩ Nebat Muriuki kũeka kũlikĩlĩĩla ene nthĩ ma Makima maiweta ta matũĩte na mũuo, na ĩndĩ maimwĩtĩkĩlya kũvuĩa ndeto syĩ na kĩmena, ĩtina wake kũweta mĩũnda ĩla yĩsĩkĩe ta matangi na yĩ na andũ matũĩte kw'o ta yĩ na ene ala matwĩe kw'o mbee wa mwakanĩ wa 1978, ĩndĩ ti ala mookie ĩtina wa mwaka ũsu. Sisi tunajijua kama watu original, kama mimi niko na miaka more than 30 na nilijipata hapa. So kuniambia mimi si ni kind of a duplicate person, hapo ninakosewa, na hiyo ni kinyume cha katiba. Mambo ya kuwa ati kuna original owners wa hapa, sijui kuna watu wa wapi, yeye hata in the first case, yeye si mkazi wa Makima. Unaweza tu kujua originals mahali unapoishi wewe mwenyewe. Yeye si mkazi wa Makima. Wale watu wote wanaishi hapa kwetu ni Wakenya, na Mkenya anayo haki ya kuishi mahali popote pale. O ĩngĩ nĩmeweta mũyumbe ũyũ ta ũte na wendi mũseo kwa kĩsio kĩĩ, maiweta ta wĩthĩĩtwe aimavathũla kuma akwata ũtongoi. Ithyĩ takũnyuvie, na takũnyuva waĩlwe nĩ kũtũnenga kĩndũ kĩla mũndũ kona kwa kona. Mbasarĩ kũu kwitũ tũnookie tanengwa andũ elĩ atatũ, na kũi mwana, na kũi kana na mwana. Twaĩlwe nĩ kũnengwa ithyonthe twĩanene. Na vai mũndũ waĩlwe nĩ kwĩmbwa aikoma na nzaa Makima, nũndũ vai vandũ kũneew'a na ndyaaĩw'a mbua ĩ Mbeere kana ĩ Makima. Twaĩlwe nĩ kwĩananw'a ithyonthe. Na vai kana na mwana, na vai Mũmbeere na Mũkamba, ithyonthe nĩtavulanile. Na syana sitũ ku kwa Mũkamba nĩkw'o twaĩtwe. MCA wa wadi ya Makima, Philip Nzangi, nũkũweta mũmbunge ũyũ ta wakaĩĩe kwĩtha e mũmemba wa nzama ya mbaĩ ya Ambeere, na ĩla yĩsĩkĩe ta Ngome, na yĩthĩĩtwe ĩisukumĩĩa kũsenzw'a kwa ĩsyĩtwa ya sub-county ĩno ya Mwea. Ĩndĩ ethĩĩtwe aivika sikalonĩ sya nzama ĩsu vala mamwenda kwĩyumĩlya aeleeke. Ningependa nimkosoe anaposema sijui mambo ya title deeds ambazo yeye mwenyewe, na alidanganya watu ya kwamba yeye si memba wa Ngome. Basi anafanya sisi tuone ni kama Ngome ni organization mbaya, kwa sababu kwa mkutano ambao tulikuwa zaidi ya watu 30 kwa ofisi ya DCC Mbeere South pale Kiritiri, tukifanya public participation ya kutafuta ni wapi Mbeere South itajengewa koti. Yeye mwenyewe alisema ako hapo kama trustee wa Ngome. Sasa kuja kuambia wananchi wetu yeye si memba wa Ngome, hajui Ngome ni nini, basi inamaanisha ya kwamba kuna karata zingine anataka kucheza za kisiasa. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mwasau. Tũisonga mbee kwa Kennedy, silikalĩ ya kaunti ya Makueni kwĩsĩla mũvĩa wa ũtandĩthya na masoko nĩyendeka kũvanĩa mĩvango mĩseo ya ũkui wa ngalĩ kĩwanzanĩ kya ũkui wa matatũ kya Kibwezi. Kĩĩ nĩ ĩtina wa ngalĩ kwambĩĩa kũkuĩa nza wa kĩwanza kĩĩ lelũnĩ mũnene wa kuma Kibwezi kũthi Kitui na kwĩkĩa mathayũnĩ ma akua vamwe na atandĩthya mũisyonĩ. Kennedy. Nĩ kĩwanzanĩ kĩĩ kĩla kĩtengewe matatũ sya ũkui sokonĩ wa Kibwezi kauntinĩ ya Makueni, ĩndĩ wasisya metho meonany'a kĩndũ kĩvathũkany'o. Ĩtina wa kĩwanza kĩĩ kĩtha kyathamiwe na matatũ kwambĩĩsya kũkuĩa lelũnĩ ũũ wa kuma sokonĩ ũũ wa Kibwezi kũthi mũsyĩnĩ wa Kitui. Kya mbee, kĩĩ kĩyĩkĩa mũisyonĩ mathayũ ma atũmĩi ma lelũ ũũ, na kya kelĩ, ũũ wĩ ũkũno mũnene kwa atandĩthya ala methĩĩtwe maiteea syĩndũ syoo kĩwanzanĩ kĩĩ kya ngalĩ kya soko wa Kibwezi. Nĩyokawa wa Kibwezi stage, ambayo tũkwĩwa nĩ stage, tũtesĩ kana nĩ stage, nũndũ ngalĩ syĩlikaa vaa nthĩnĩ, na ngalĩ o isu sikuanĩaa kũũya tũendete vakuvĩ na Amref. Ngalĩ syĩthĩte syĩkuanĩa nza, syendaa ũngamĩla kũũya vakuvĩ na sivitalĩ. Na ta twĩoka, ĩla woka wavatwa nĩ kondakta kũtũla ngalĩnĩ, nĩtwĩthaa na ĩvinda yũmũ nũndũ nĩũtonya ũtea customer na atakũĩvĩte, ngalĩ ĩsu ĩkakũsya na ĩkaina mbesa syaku. Kwoou nĩtwĩthĩĩtwe twĩ na wasyo mwingĩ mũno. Kĩla tũtonya ũkũlya, no tũkatũngĩanĩwa ngalĩ isu vaa nthĩnĩ, ũkethĩa twĩta ngalĩ yĩ vaa nthĩnĩ, wĩtha kwĩ kũseo. Atandĩthya aa mailasimĩka kũsembany'a na ngalĩ ii mũvaka lelũnĩ ũũ, ala matekwĩka ũu maimina mũthenya mũima mate na viasala, ĩtambya yĩyo ĩngĩ yĩkĩa mathayũ ma atandĩthya mũisyonĩ mũnene. Vaa tũingwa wĩa twĩ naw'o, na vaingwa kĩndũ tũendeesye. Mũndũ ooka wa kuma kwakya mbaka wĩoo ũkethĩa vaingwa kĩndũ o na kĩmwe ũũkwata, nũndũ ngalĩ syĩkũka vaa, nĩ lasima ũsembany'e na ngalĩ mbaka kũũya vakuvĩ na Amref. Na tena ĩno nĩ highway ya Kitui, vandũ very, very risk, ambapo ũsembete saa ila wasemba ũkĩte kwosa kĩndũ ta kĩw'ũ ũtwaĩe customer waku, no ũkongwe nĩ ngalĩ kana ũkakongwa no mota. Vaa nza wĩthaa pia vena danger, nũndũ saa ingĩ ona ĩla abiria syũng'ang'anĩwa kũkĩlw'a vaa lelũ, kana naitũ tũsembanĩte na ngalĩ yatũsembesya, yendete ũngama vaa mũkĩlo, wĩthaa nĩ mĩtũkĩ mũno kũkongwa nĩ ngalĩ kana kũkongwa nĩ mota. Atandĩthya ala methĩĩtwe mayĩva koti kwa mũvĩa wa kĩnandũ wa kaunti ya Makueni kwa kwĩthĩwa na ivanda sokonĩ ũũ maitiwa kũũya ũndũ mekũĩva koti na viasala syoo siendee kũkũnĩka, vala makũlya silikalĩ wa Makueni kũlikĩla katĩ na kũete ũsũngĩo wake. Kĩla ndonya ũkũlya silikalĩ ya kaunti nĩ o kũtũetha thĩna nĩ kĩwanza nĩkyo kĩnini, no matũmanthĩe o vandũ vaseo, ũkethĩa nĩtwathi twatũngĩanĩwa vu na ngalĩ nesa. O na etha ti mĩtũkĩ, mathe nĩmasiany'a na kĩwanza kĩĩ kĩ o vaa ĩthĩe nĩmamanya ũndũ matonya ĩka mũpangĩlyo. Wĩthĩe no tũte syĩndũ isu twĩ vaa nthĩnĩ, nũndũ ĩla twĩ tũũtaithyo onthe twĩ vaa nthĩnĩ, twĩthĩa twĩ mindo, twĩthĩa twĩ safe. Ken Mũlinge, Mũtongoi TV kuma Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni. Tũneenee maũvoo ma kĩsomo. Ene nthĩ isionĩ sya Kangundo na Matũngũlũ, kauntinĩ ya Masakũ, nĩmendekethya kwakwa kwa kĩmanyĩsyo kya ĩũlũ kana university kumanwa na ũtalo mũseo wa amanyĩw'a, na ĩngĩ kwĩna masukulu maingĩ ala mekaa nesa. Amwe ma asyai nĩmaweta kana methĩawa na ngalama nene ya kũtwaa amanyĩw'a isionĩ syĩ kũasa, o ĩla aingĩ moo me na ũkwati mũnini wa kũsomethya, vala yu ethĩwa ũkũlyo woo ũkasũngĩwa, isio ila ivakene na ilio mbunge ii syũkĩla kĩmaendeeo na ngalama ya kĩsomo kya ĩũlũ kũtheea na kwaĩlya mĩkalĩle ya amanyĩw'a aingĩ vamwe na ene nthĩ. Nake Boniface nũkũtũelesya. Ene nthĩ aa nĩmaelesya kana ve na vata mũnene wa kũatĩĩa mawatho amwe manenganĩtwe na atongoi ĩvindanĩ ya tene, na mũno mũno kũthĩnĩkĩa iwanza ila syanenganĩtwe kwa kwaa imanyĩsyo nene kana yunivasĩtĩ kũkĩlya kĩsomo. Kũũ kwitũ kwaĩle ĩtha na university. Paaya Kangundo High School ve kĩwanza kĩla kyavanĩĩtwe nĩ kenda kyakwe university, na ve kĩngĩ kĩ vaaya ĩũlũ vandũ tũvetaa Katunga Hill. Nĩ kĩĩma kyanake mũno na kĩkomete nthĩ nesa, ve kĩwanza kĩseo mũno. Vau nĩtũvoyaa Ngai mũno vyũ nũndũ nĩ kĩsio kya serikali. Serikali ĩtwakĩe university vau, na lelũ ũsu ũyĩkĩwa lami nesa, nĩkwĩtha vala vetha university nĩ vandũ vethaa ve kĩtumi kana polytechnic, nĩ kenda wĩthĩe Nĩtwatwaa syana sitũ university vu, tweke ũtwaa syana sitũ Nyeri. Maelesya kana ũtalo mũnene wa amanyĩw'a ala mekaa nesa nthĩnĩ wa sukulu sya sekondalĩ ũendee na kwongelekea o kĩla ĩvinda, na vethĩwa ve waĩlu mũno ethĩwa amanyĩw'a makavikĩa na kũkwata masomo ma ĩũlũ isionĩ syoo na kũsũvĩa ngalama nene ĩla maendee na ũkĩlanĩlya kũthi ũmantha kĩsomo isionĩ ingĩ. Nĩkwĩthĩwa mavinda ala syana sitũ syenda kũsoma kĩsomo kya lĩa ĩũlũ, nĩkwĩthĩawa ne lasima ithi ma universities ala me kũasa, syĩngw'e itonya kũthi kũsomea kũku, o ĩla ta keka no tũthengeew'e kĩsomo kyu kyu vakuvĩ naitũ, kĩtonya kwĩthĩwa kĩ kya ũtethyo vala tũĩ. Twĩ na masukulu manene katika Kangundo sub-county. Twĩ na masukulu ta Misiani Girls, twĩ na masukulu ta Kangundo High School, na vamwe na masukulu angĩ o maingĩ ala me katĩ wa Kangundo sub-county, na mavĩtasya syana nesa, lakini nũndũ wa ũnyivu wa kwĩmbwa, ti kĩla mũsyai ũtonya kwĩmbwa, atonya kwĩmbwa atwaa kana kake university sukulunĩ yĩ vaasa. Kwa ngelekany'o, ĩvinda ĩla nyie nendie kũsoma university, yambindĩie nĩthi vandũ vaasa, nĩkwĩthĩwa Kangundo vayaĩ sukulu yeĩtonya, neĩ ndonya kwĩmbwa ndonya kũthi vo ta university. You can also see how the performance ya watoto in school ina perform vizuri. Again, also ninaweza shukuru government ya Mutua na Uhuru Kenyatta, tutaweza realize they wameleta maendeleo ya infrastructure, like, unapata kwamba maji, barabara ziko sawa actually. So that tells you that this area is in fact growing. So, the area moja yenye mimi naona tuna drag nyuma ni mambo na college. Now, zile college tuko hapa bila kuzitaja haziko recognized. Utapata kwamba mtu atakuja asomee hapa. And again, it is good to thank the Ministry of Education kwamba tulipewa Machakos University kwa sababu ilikuwa college, sasa ni university. But that is not enough. TVET has not done enough. We should have a polytechnic here or a college that is actually recognized. Mendekethya atongoi makwatene na ngavana wa kaunti ya Masakũ vamwe na silikalĩ nene kũthĩnĩkĩa thĩna ũũ, na ĩngĩ kũsukumĩĩa wendekethyo wa kwakĩwa kĩmanyĩsyo kĩnene kĩsionĩ kyoo, kũĩkĩĩthya kana ũtalo mũnene wa masukulu ala me isionĩ ii nĩmavikĩĩa na ũtetheka vanene na kũtũmĩka nthĩnĩ wa kwaĩlya kĩsio kĩĩ. Tĩkũkũlya Bwana ngavana witũ wa vinya, kwa ndaĩa syonthe vyũ, nĩtũkwendete. Lilikana nĩtũĩte mũno kũu kwitũ tũyenda university. Na kũndũ kwĩ na masukulu manene, wasisya kũu kwĩ masukulu manene mũno, twĩ na masukulu manene na Kawethei, wasisya Kathiani ĩ vakuvĩ mũno naitũ, na masukulu manene mũno vyũ, ala maumasya syana kũasa na mena kĩsomo kĩnene na kĩseo. Ũũ maweta ũtonya kwĩthĩwa ũndũ wa kũtanĩa wa wĩana wa kĩsio, na mũno mũno kũĩkĩĩthya kana kĩsomo kyoo nĩkyatũmĩka kũtethya andũ ma ndũa ĩno, vamwe na kwaĩlya maũndũ ma viasala katĩ wa angĩ. Ĩvinda yĩla syana sitũ syembw'a, kwa ngelekany'o, ĩvinda yĩla syathi other counties, nĩvethĩawa ve na ũla wia wa kana kaa ke vandũnĩ vaeni, na ũyĩthĩa ĩla alĩ yako ko mwene kwĩsa kũ catch up na vala kaĩ, na kwĩsa kwĩmbw'a ko, yani kũla kwoseea ta mũndũ amanye vala wĩ na kĩla kyaĩlĩte mbw'a kĩmũtwaĩte vo kwĩ na vinya, nũndũ ũndũ wa mbee eamba kũisya vala umĩte, thĩna ũla wĩ o kwoo. Na ũyĩthĩa ona mũsyai kũmanage kũvika vuvu o kũi o kũvisit o mwana wake, again no ũvisi no tikiti, nĩ challenge vala wĩ. Kuma vaa kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Tũisonga na mbee, ve na wia wa kumbũka kwa maũwau ala maumanawa na kĩko sokonĩ wa Makutano ma Kyumbi kaũntĩnĩ ya Masakũ, ĩtina wa syoo ila syĩ sokonĩ ũsu kwĩthĩwa syĩ mbingĩ kwa ĩlungu ĩasa. Ũu ũumbũlwa nĩ atandĩthya ala matwaisye ũtandĩthya woo sokonĩ ũũ, ala yu menda silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ kwĩsĩla mũvĩanĩ wa ũtandĩthya ĩthĩnĩkĩe mĩtũkĩ thĩna ũũ ũla ũendeeie kwananga mĩthũkũmĩle yoo. Daniel Mwongela tũelesye. Atandĩthya na ala meusĩe ũthatu ĩtina wa kwĩthwa maendee na ũtalany'a wasyo, meelesya kana kwa ĩlungu ya mbee wa syumwa itatũ kyoo kĩĩ kĩthĩĩtwe kĩ kĩvinge, ũndũ ũla ũlikĩle ũthũkũmi woo, nũndũ mawĩthyũlũlũko nĩmaendee na ũthokoana. Kuma Makutano ma Kyumbi, nĩtũkwĩw'a mũno, tũthĩnĩte mũno vyũ matukũ maingĩ. Nĩkwĩthĩwa tĩamũka kwakya, nĩtũta syĩndũ, nĩ ona customer syaendie, nĩtũta syĩndũ, nĩtũta syĩndũ sya ũya, na vala tũũtea syĩndũ sya ũya, vena mũuke mwingĩ mũno, andũ meũka maketethesya vu vakuvĩ na vala tũũthũkũmĩaa. Na kĩla yu kĩũtũsengy'a tĩsenga nũndũ kyoo kya Masakũ, kya government ya Masakũ nĩ kĩvinge, na kĩna kĩla kĩndũ kyonthe. Twĩsenga nĩ thĩna mwaũ Wavinya. Nĩtũkũlya Wavinya, nĩkwĩthĩwa twamũsakũie, oke atũvingũĩe kyoo, nũndũ athũkũmi metinda vau ĩ kyoonĩ na mayũthũkũma, mayũvingũa syoo. Na vala kwakya twamũka tũkethĩa mawĩa maitũ me mekĩe kyoo, andũ mokie makekĩa wĩa vakuvĩ na mawĩa maitũ kyoo. Na ve na mũuke mũthũku mũno, ona customer syatũtolokile, ona mayũka makanyw'a kyoo ta tũtesaa meloni, tũkata mĩsukuti, tũkata mĩkate, tũkata keki. Yu ona vai kĩndũ kĩsa kũendeea vau, andũ, ve na mũuke ũsu ũthũkĩte ũu. Ĩĩ, nakwa nĩ wa viasala vaa Makutano. Nĩtwethiwe na ũkũnũko ila syoo syavingiwe. Ũkethĩa ona ambiria ala manokaa makaũa syĩndũ vano maikũthooa mĩũka ĩmwe mavĩtĩte methĩa kyoo kĩ kĩvinge. Mbee, ũũ mũuke nĩwathũkisye kĩla kĩndũ vaa nzeve, wĩthĩa syenje isu ndĩũngamĩlĩka. Nĩkĩ wĩthĩa va kĩtheka nĩvamĩtwe nĩ kĩla ngalĩko. Yu mayĩkaĩla silikalĩ ya kaũnti ya Masakũ ungu wa ũtongoi wake Mwandu Wavinya Ndeti kwĩsĩla mũveanĩ wa maũndũ ma soko kũthĩnĩkĩa kyoo kĩĩ na kũkĩvingũa na mĩtũkĩ ĩla ĩtonyekana nĩ kenda kũmaveta mũisyonĩ wa kũkwatwa nĩ maũwau. Kũma wĩa wa vaa jua kali, na twĩ na thĩna mwingĩ, na twĩkũlya ngavana Wavinya oke atũvingũĩe kyoo kĩĩ, twĩ na thĩna mwingĩ mũno. Ngavana Wavinya eka kũeka mwana nthĩ aendee na ũthĩna. Mũuke ũla ũkuma vaa nĩ mũthũku mũno, na ithyĩ twĩ vaa no ketha tũkwatwa nĩ ũwau. Please. Ngavana Wavinya, tafadhali, sisya masilahi ma andũ ma Kyumbi. Please. Kumana na kĩĩ, vala yu atanĩthya mekũelesya kana ethĩwa kĩĩo kyoo kĩĩthukĩĩw'a, nĩvatonyeka makaendeea na ũkũnĩka mũno, na viasala syoo iketha syĩ mũisyonĩ wa kũvingwa. Kĩnokie twatw'ĩka nĩkĩũseũvw'a. Kyoo kyooka kyathela, na ĩkyavingwa, na tũyĩsĩ kĩvingĩtwe nĩkĩ. Mwai ũsu ũmwe tũkũnĩkĩte mũno, na syana nĩsiũsyoka sukulu, na tũinesa tũnga syana sukulu, nũndũ twĩkwatasya tũwĩla tũũ twitũ, lakini tũikwona mũndũ ũkũtũokoa vau. Kĩ vakuvĩ na vala tũũthũkũmĩa, na kĩmĩtwe kĩkamĩwa vyũ, ũkethĩa na vai vandũ vaũngamĩka, na sua ta yu ta yaĩte ũu, vai vandũ vena mũuo vaa. Nĩtũkũlya government ya Masakũ ĩmanthe ũndũ ĩkwĩka kwa Wavinya, tũwĩte tũkanoa. Wavinya nĩtũkũkũlya kwa ndaĩa, tũsũvĩe twĩ syana syaku nũndũ tũnaũsakũie, tũsũvĩe ũndũ vatonyeka. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Makutano ma Kyumbi, Ũvoko kaũntinĩ ya Masakũ. Na ĩndĩ mwenda mũsyaĩĩsya, maũvoo asu ma Daniel Mwongela nĩmo matwete mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30. Nĩtawa Stephen Mwema, nĩ mũvea na ndaĩa nũndũ wa kũsyaĩĩsya. Ĩthĩwa na kĩwĩo kĩseo, watw'a ũkoma, na tũikomana ĩngĩ kwendanĩ kwa Mwĩai.